Tamang morning hirit sa DCGB. Magandang morning na po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa inman na partikan mundo, welcome po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Good morning po, kasabay niya to dyan sa Technical Department si Chief Ramir Tanay, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol, sa pagi po ni Chief Jimmy Nazalita. Siya po ang Field Commander dyan, Alar Mario, Karen Ala, Angel Mostasa, Joshua Binos, and Jomar Bien Manibela. Kasabay niya to dyan mga tugang si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Good morning po, Legazpi. Kumusta po kamo kabos? Hello, how do you do? Mantang padagos ang palagatak nin mga makinilya, computer na pala ngunyan. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan mga tugang sa newsroom kan DCGB para po sa mga bareta sa satuya po na kapalibutan. Good morning! Good morning! Good morning! Maramong tadawaan mga buena manong report. Hali po dyan sa lahat. Kaiban Mega Force Patrol. Alar Mario, nasa linya. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Pading buhian mo. Good morning, Pade. Binalik balikan kan Task Force Kalinigan asin kaayusan ang mga illegal parking sa Marquez Street, Old Albay, Barangay 14, Ilawod dahil mga madunongon ang ibang tagsalirin na bihikulo. Sige naman ang pangapoda ni Andy Marbella, kan Task Force na dahil magpararada sa lugar. Bako sa tamang lugar dahil ulang naman talaga sa traffic. Asin minsan nagiging kausapanin aksidente. Sadit na nga ni ang tinampo, ibong-ibong paminsan ang parking na piga para paagahan pa ang ibang bihikulo. Tansarong Aldao, 19 mga bihikulo ang naklam ninda. Alagad pagkaaga kasudma, dakol na naman ang nakaparada. Kaya binalikan ini kan Task Force, may mga naklam giraray. Pangapodan liwat, kan Task Force, maski sa ina barangay o lugar, lalo dyan sa sentro, sa Albay District, ayuson ang parking para ayos din. Sa Task Force sa Kalinigan, asin kaayusan, Andy Marbella, ang padagos na nangangapodan. Yeah, ayos. Dahil mo Sandy, di magpara... Asin kaayusan. Di magparakidit Sandy, taba ka magdiwang. Iyo na nga, di ba? Nagtaba-taba na si Primo. Correct. Relax ka lang ta. Oning matatabangan ni Manika sa pangapudan. Dahil mani magpara... inusulaki parking sa nga ni na daing problema ayos lang sa Task Force Kalinigan kaayusan. Iyan na padago sa pangapudan ni Andy Marbella. Yes, okay. Iyan pa rin ang bongkaras kan informasyon digdi sa Luwas. Nagtotagiti Alar Mario Morning. Salamat Pading sa report. Hali dyan sa Luwas. Lalaki. Oy, Chief Ramir, may bitsip ang mobile tangon yan? May bitsip? Si Boy Mata, halat mo na. Ganun may number ako good kay Boy. Madali. So, saro ako. Boy! Boy! Dumumang katabi sa harong, Boy. Kuhaan mo sa cellphone ko. Magbusi na kapag abot mo duman iyo. Halat mo na. Gaygo ako nakapunbok kay Boy Mata sa... Boy! Itsat mo doon. Tabi ako, Boy. Boy Mata, isang kay ba di Boy? Ano ngunyan? Webes ngunyan. Webes ngunyan, isang kay ba di boy ngunyan na aga? Webes, agaro si Kwan gayon, si Joshua. Si Joshua kayo, si Joshua sa linya. Joshua? Hello, Joshua? Si Joshua ini. Si Joshua nakalinya, no? Hello, Joshua? Hello? Joshua? Hello, Joshua? Nawala. Bakit yung si Joshua tabi, Chief Ramir? Hello, Joshua? Hello? Hello? Joshua? Po. Ikaw sa mobile mo niyan?
Apa naman na kami, sir. Tore. Sige, magbusin na ka mo ta. May malos to ba na babayeng magayonon? Nagaro daragang itsure. Ito sa indong cellphone kong saro iyo. Opo. Kaskasa din do. Baka may mag-text na iba. Baka may makabasa. Baka mabasa iyo. Opo. Palayogod mo mobile ha. Iyo. We got you. Baka may mag-text tabi iyo. Ano wala, Titi? Okay, sige. Thank you. Grabe. Baka may mag-text. Delikado na agad. Mga tugang nasa linyaman si Karen Ala sa dagdag na report. GB. 19 makalipas ang alas 5 din morning. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Pag-monitor man diraray ni Governor Noel Luzar sa Provincial Social Welfare and Development Office ang talagang bilang kan mga apektadong pamilya nasa evacuation center. Tanganing maging patas asin tama sana ang mga ayudang pipa na sa mga ini. Sa ginibong first quarter meeting kan PDRRMC kasuhapon, sinabi kan gobernador na kaipuan man giraray i-check kang opisina kung talagang nasa evacuation center ang mga pigtatarawan nindang ayuda at nakabase ng GAD sa opisyal na datos kan probinsya na mga apektadong pamilyang pigtatarawan kay ni sa pagsabing tibaad manotisyan man kan DSWD na nagsusobra naman ang probinsya sa talagang datos kan mga apektadong pamilya na pila i-evacuate paluwas sa 6 kilometrong danger zone kan mayon. Mantang pinag-asigurar kan gobyerno probinsyal na day mapapabayaan ang ayuda kan mga ini. Lalo't day pamadeterminar kung sagkod no arin pa ang itatagal kay ning aktibidad kan mayon as sino arin pa ini matirinir sa kanya-kanyang evacuation center. Yan ang report, Karen Ala, DCGD News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwang. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. I-text tabi mga tugang ang sendong mga greetings buda mga mensahe sa tuyang programa sa 0969 088 5548 ha 0969-088-5548 ha i-text po dyan ha 0969-088-5548 buda po sa tuyang globe number 0966-203-0034 ha ulitin ko pa ang numero 0966-203-0034 buda tabi sa 0969-088-5548 yan po ang satuyan numero na pwedeng makipag-ugnayan kay Henry M. Tapagi po ng cellphone. Nagdadangog ka. Iba pa tabi mga platform. Pasensya na po kamo may mga nagme-message po sa ko sa Messenger. Dahil ko man po yan nagkakabara sa ta. Panoon po ang sa kuyang inbox sa mga sa Messenger tabi Dahil nababasa ko pagkatapos ang po kan sa kuyang programa kaya dahil na po nakakasabay mga tugang sa tuyang tema sa In the Morning. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman si Angel Mostasa sa dagdag na report. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta, kalabos ng VP Henry, ang sarong 23 anyos na lalaki. Pangyari. Matapos ini VP Henry masusog kan mga personahes ng Legazpi City Police Station as in Second Albay Provincial Mobile Force Company dahilan sa ini VP Henry ang konsideradong rank 7 most wanted person sa syudad. Sigun sa Hepatura VP Henry, ang nasabing persona ang nakakampang sa kasong 5 puntos ning panghihipo o ang pagbayular sa acts of lasciviousness kung saan ang pagkaka-arestar sa iya, basado man sa ipagpaluwas ng mandamiento de aresto kan korte, na may petsang Pebrero 23, 2026 kung sa ina sa 180,000 pesos ang kada puntos kan kaso na pigrekomendar na piyansa para sa iyang paramientas na libertad. Ang nasabing suspektado ang nasusog sa iyang residensya din sa Barangay Buragwi sa parehong syudad. Naipasabot man sa suspektado ang sa iyang diretsyo na pailarong sa magkakanigong medical na examinasyon at in presenting nasa kustudya kan Hepatura, mantang pigahalat ang commitment order
para formal man na maibalyo sa Legazpi City Jail. Mhm. Nandiklara rin ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Angel Mostaza, DCHV News. Salamat, Angel Mustasa, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. 5:25 na. Oras po sa DCGB para po sa mga... Uy, may nag-text digdi Good morning, Databi, sa mga taga Legazpi City Public Market, ha? Good morning, Legazpi City Public Market, ha? Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa dugang manyatong istorya, pati mga rekursos naturalis, arog kan mga kahoy, mga puninyog, damay dahilan sa krisis na namamatian, epekto kan gera, domino effect ang produktong petrolyo, sigian iritaas, tablada, sa mga pamakalon, pamasahe, anas pataas ang trend, sa mga upland, kung ano ang epekto sa presyo, kan pamakalon, ligdi sa sentro, mas doble sa mga kabubuldan, kung kaya, ang papamuring tantabi BP, mga puon ninyog, asin mga tindog na kahoy, iyo ang illegal, na pigpaparapurotol, asin mabuyuman maagihan kan mga nagpapatrolyang pulis, abandonado na, dahil naso inbueltong tao na iabot, ang mga pulis, mga rinitaso na sana, ang iabutan, arog kan latest na mga na-recover kan mga tauhan ni UWAS Chief of Police Jonathan Apil, kasud maabot 52 pedazos nin 2 by 8 by 12 2 by 8 by 12 na mga kukulamber na na-recover sama sa gusong lugar sa Sarong Upland Barangay. Ang ginibo kan na mga polis ipinahakot ini pasiring sa Waspin Headquarter para sa nagkakanigong pagdokumento asin ebidensya abang pigahanap kung si Isay ang tagibo kan illegal na pagparaparalod na ini nin mga puon ninyog. Pagpuso naman ini sa Was magin sa ibang lugar digdi sa 3rd District iguanin mga nagkakakurun piskar na mga rinitasong nyog asin ani bakahoy kung sa imposible ipapabarakalan mga ini para maging kwarta. Yan tabi BPN sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwan. DCGB, always number one, always at your service. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Joshua Bino. Dadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba? Joshua, good morning, Joshua. Good morning, BP. Sa'yo na ka mo. Nakwami na. Anak ko, marayman. Pigdadaplos ako eh. Tama man ang so description mo kasubago Na? magayon. Ayan pigsabi ko sa imo. Lalo pag bagong mata. Kaya nga, nagatulos ako nakakahali sa arong kay Atabta. Piga para hiling kung nabaga ako maghali. Siyempre baya, magigayunan ka maghiling di ba? Kaya pa inspirado. Pagigayunan ka baga maghiling sa sarong persona, gano'n ay katulos na kakahali, bako yo? Ibaga? Ha? Di mananggad. Bako yo? Opo. Relatable? Very much. Kaya baga ikapaminsan baga aluyunong ka? Di mo na malisyahan? Diba sila na ula? Ano ba na ula? May titext kaya kung niya na atab na yaon sa Amerika. Bata sa messenger na nagisimbag. Ay, tinaram ko pa. Anyway, ang iti-text Congress staff ki sarong congresswoman ta, may interview nga kung niya na agad pa sa iya. O ni si Jomar, bigto ko na okay ni Jomar. Hindi ko ano na so nangyari. Jomar, ay Joshua kami, go. Yes, BP. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, nagtsaga naman ninlipot asin oran ang mga individual sa BP Henry na gusto naman makabakal nin 20 pesos na gas sa National Food Authority o NFA warehouse sa Legazpi City. Medyo rohalaba naman ang pila kunya na amay ang pagkaaga maniklong pa sa BP Henry
gulpi na ang mga individual. Hello? Yeah, go. Madiklong pa, asi nagataga oran, malipot ang panahon, gulpi na naman tulos ang nakapila tabi BP Henry para makapag-avail kan baratong bagas, lalo pa ngunyan tabi BP Henry na sa mga merkado publiko. Riparo ang pagmahal sa presyo kan mga bagas kung dati may labi 40 tabi BP Henry na mabakal ka per kilo. Ngunyan, nagpapakol na naman sa sobra 50, so iba 60. Nako. Go ahead. Ay, napuputol. Saan daw binagi suduwa? Bakan, saan namin nagi suduwa ngunya na aga? Napuputol Napuputol. Sige daw, Diyos, mapaki. Apod giraray. Hello? Yeah, go ahead. Nangyari kayo ng telco, to sige, ang putol kayo ni. Ano? Anyway, ano ba niya kung nangyari sa mga telco, to sige, ang puro putol. Kwan ba kaya mauran? Nabablock garo. Naba? Okay. Yes, anyway, tabi BP Henry, iyan naman ang naabutan niya tong sitwasyon. Ngunyan na may napagkaaga, nagpakaparayong sa natabi BP Henry. Aha. Sa mga kababaihan, kalalakihan, na nakapila ngunyan na amay na pagkaaga. Kung matatandaan, arag na kayo ni ang sitwasyon, magpuon ka na maimplementar ang pagpabakal ka na 20 pesos na bagas. Sagkod sa ngunyan, yung manggiraray na sistema tabi BP Henry, medyo sakripisyo nindiit sa parte ka na mga sitor na gustong makabakal ka at 20 pesos na bagas na ang distribution. Iyo ang pinapanginotan ka na STI, Food Terminal Incorporated, tabi BP Henry. Aha. Sa ngunyan, na panahon, nagataga oras-oras na naman. Oo. Tabi BP Henry, yes na yan. Yeah. Liit na sakripisyo niyan kan mga gustong makabakal ng 20 pesos na bagas tabi BP Henry. Oral daw sa laog din simana igwaanin mga pili na sektor na pwedeng makabakal kan sabi ng baratong bagas, programa asin panuga kan gobyerno. Aha. Yan, napapakinabangan na tabi BP Henry, pero bako pa kan gabos na mga Pilipino, kuling sa nagkapira sa namo ng sektor. Oo. Joshua, BP, taon, riparo daw dyan ang presyohan sa daraga ka, di. Riparo daw ang presyohan kan bagas dyan sa daraga. Sabi sa headline ni Pading Marsalado National Liga sa Tuya na Facebook, o sa live nagsasabi na sa mga paratinda daki bagas, nagpunang magdagdag 2 pesos ang kada kilo. nagmahal na BP ka na kaagi pang simana. Mabuti pa ang bigas, nagmamahal ano? Correct. Ang tao. Habang nagmamahal ang bigas, nalulungkot ang tao. Ili nga daw to taon, sumadaha daw sa mga klase kang bagas dyan. Kung nag-increase kan sarong simana, nato man ang rason kang pag-increase in the boda, piraso in-increase dyan sa public market kan daraga, sa mga commercial rice, yo. Apo. Okay? O, sige. Okay, sabi BP Henry, yan ang dagdag na sitwasyon. Kaya, Ibahan, si ano, Boy, Joshua, Aha. maisip pa pa daw mag-agom tulos ngunyan? Yan nga so pag-agom, yao na. Ano? So planong mag-agom, yao na. Oo. So, bulusan, nagbubukod pa. Pakalayan simbagon mo, Agad sa bagay, gani maray man ang simbag mo. Maray. So, planong mag-agom, yao na. Aha. So, ang problema, gagamiton, ano ito, sa bulsa, para gamiton sa pag-agom. Nagtitipon pa. Ano? Nagtitipon pa. Yan. Maray ang simbag mo. Takon ang simbag mo sa iyo nga, nigirehabo ko na. May problema. Ano? May problema. Pwedeng madiskwento ka. Okay, sige. Yes, BP Henry, yan ang dagdag na sitwasyon, sarado pa lang din sa baba.
NYBP, Evan, si Boy sa Mobil, Aha. Sabino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Sandali lang Jumar, 5:35 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon tadaw mga tugangan mga headlines sa Lado Nasyonal. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, BP. Headlines ko niyan, umento sa pamasahe sa traditional asin modern jeep, apurbado ng kanti OTR. Aha. Magiging epektibo ini sa aga, Marso 19. Modern jeepneys, buda iba pang jeep. So, traditional na jeep, Traditional jeep. Pero pa rin so increase. piso. Pi- Piso. piso. So, sabi yun, so 13 pesos, magiging 14 na. Nata da tagaro-aro ang kaan. So, naglo sa pag-aagal ninda. Iyo so nagustuhan. Oo. Ang request baga kan kuan. Ang request, Ako dos. request kan 18 pesos a day. Dos ang request. Dos. Oo. Tinapa Ito lang piso. pag-apply ninda, dos. Tinaw pa lang piso ah. Tinao piso. Yeah, okay. Duman sa modern jeep, ang tinao, 2 pesos na aumento. Kaya so 15, Nako. magiging 17. Ay nako. Mhm. Ang sabi man kan piston, insulto man ngayon ng pisong dugdag na pumatay. Sabi man kan Aha. manibela, limos ngayaan, daw pa ngayon kami kang badyaw. Nata. Kami na sabit sa nga sa jeep, may dilensya na kami ngaya, nagagastos krodo. And sabi ka na LTFRB, Ah. dapat kayang rumdumon nila, natus kayang dinugang ta. Aha, okay. So, professional ngayang piso, Mm. durante ka naghagad sinda, dahil naman niya ibinalik sa dati, Aha. o di, sa professional na piso, plus piso mo niyan, tinus na ngayon dagdag. Tapos. Aha. So dati baga 12, ang Iyo. base fare. Iyo baga. Mm. Kan nagkakasugang baga kan 2023, nagagad sinda ng request na dagdagang di piso. Aha. Pinanguman ka ng LTFRB. Mhm. Pero kan nagraray na supervision, dahil naman ibinalik, Aha. di, kunintay ito mo niyan ka ng LTFRB. Aha. Mm. Dus na baga ngaya. Ibinalik pala ano. Kumaga, pinilitan sila ka LTFRB. Okay. Dus baga pingaga din, dus nga tinauta. Mm. Ayan. Basta, umento sa pamasahe sa aeroplano, mahalang ka man sa Abril. Aha. Okay. Alright. That is time to pagbasura sa all the regulation law, pigsulong ni Senate President Tito Soto III. Okay. Yeah. Okay. Pwede. Mhm. Pero ang malakan yung nagdistansya, Aha. bala na ngayon ka ng Kongreso, tasin na ngayon may power kaan. Mhm. Department of Finance Secretary Frederick Go, pinanginutan ang pagbakal ng 2 milyon na bariles ng petrolyo para sa Pilipinas. Para na may buffer stock. Okay. Mga nagtitinda ng bagas, nagpunang magitaas ng 2 pesos kada kilo. Mga kontribusyon o singil sa graduation kay mga estudyante, ipinagbawal ni Presidente Marcos. Mhm. Aumento kaya labor groups, kinalampag man ang Kamara de Representantes na tulos ipasar ng legislative wage increase. Alang ko pati ang pigagat. Aha. Ang minimum ngayon dapat 1,200 pesos. Mhm. Alright, nandun to, Presidente Marcos inako na bagsak ang turismo, asin dakula ang bubukudon kan Pilipinas. Mhm. Ang sabi last year, 6,000 sanahan nag-welcome kang Pilipinas. Aha. Kumpara nga sa Thailand na 30 milyon nga ang dumaan. Welcome. Pilipinas, Pilipinas, 6 milyon sana. Aha. Kaya, dako nga bubukudon ta. Pero nabilog na iyon is rason kung ata ginibura sa ng presidential advisor Aha. si Cristina Prasco. Ayon. Aha. Alright, so yan BB, mga edad na pagkaaga ito dyan ang PWS Enterprises, hanapos na Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calio. Diyan sa Oros at Bigas City, basta radio PWS niya yan, tanong ko sabing konektado mo mas kining load. From News Base, hindi po si Martina. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headline o kaya headlines ngayon na pag-aaga. Hali po dyan sa Newsbase, kan DCGB.
Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon tanaw mga tug. Thank you pa rin Mar sa mga headline na yan. Digdi po sa tuya na programa sa DCGB. Ngunyan pong aldaw. Ano ngunyan aldaw? Miyerkules ngunyan ano? Miyerkules pa lang. Ang bilis ng araw. Miyerkules pa lang nagsulo na kita. Ayun ano? Nagsulo na kita no? Dahil ko na rin paro Oh, Jomar, sandali lang dahil ka magiro dyan, dapat tapuson tayo sa tuyang sandali lang ay nako, bakit ito? Bakit ganito ang buhay? Okay, sandali lang check natin ang Pag-asa. Dahil ka magiro dyan, Jomar Check muna natin ang Pag-asa sa kalagayan ng panahon. Oras natin, 20 before 6 in the morning. Oni, naabot pa sa kuyang cellphone. Malitry ka nag-text. Good morning. Good morning. Good morning po, VP. Good morning po, Miss Alexis. Good morning, VP. Kumusta ka po? Okay man po. Dahil mang sinabi si Ariel Boda, si Jim Boda, si Melvin, sa mo? Ay, wala man pong tinapa. Maray man iyo. Maray man, okay? O tala mang sinabi, dapat mag-forecast ka ng ganyan, ha? Iyo. Maputon ko na sana pag pinailing ko sinda. Okay, sige po Miss Alexis, go ahead. Opo, para po sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, ngunyang petsa 18 ng Marso, aldaw kang Miyerkules, bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na may pulo-pulong pag-uuran o pagkikilat at pagdaguldol ang maeksperiensyahan sa bilog na Bicol Region, dulot kang localized thunderstorms. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa norte sirangan, sundo sirangan ang iiral sa Kabikulan na may moderato sagkod sa makusog na pag-alon nin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw, posibleng mag-abot ng 23 to 30 degrees Celsius. And sa tuyang nahiling ngunyan itong northeast monsoon or ang amihan ay padagos na ang pagluya. Kaya asahan niya to na sa mga susunod na aldaw ay makamati na kita nitong mainit at maalinsangang panahon. Opo, since nagre-receive na nga po itong sa tuyang amihan. So, ayun po, sa tuyang monitoring naman, wala man kitang nahihiling na low pressure area or bagyo sa luwas as in sa laog ng Philippine Area of Responsibility. So, asahan niya to na maaliwalas ang magiging panahon natin kunya na aldaw. At may possibility lamang ng mga localized thunderstorms from time to time within the day. Bali, yun po ang ating forecast. Dini po si Alexis Rivivar, hali digdi sa Pag-asa Legazpi. Miss Alexis? Yes po. Salamat po. Apo, thank you din po. Bye-bye. Bye-bye. Alright, thank you so much mga tugang 15 bago po magabot ang alas 6 din morning sa DCGB. Ini po ang sa inyong programa, Morning Hirit. Si Henry M. Para ulukan mo ako Inuumaga. Para ulukan mo ako dyan na aga. Nasa linya mga tugang si Jomar Bien. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, VP Henry. Big send ko duman sa Estados Unidos de America. So, message mo. Nagsimbag na? Nabasa lang, dahil naman nagsimba. Dahil Kaya abangan pa sana. Baliktad kaya ang oras naman Baliktad ang oras. Yung nga sinabi ko man, Philippine time. Taon. Okay. Arog niya ako kayo ng oras, Philippine time. Bahala ka na mag-connect. Sinabi ko man na may message ka sa iya. Yeah, okay. Pero dahil pa nabasa niya, so latest kung may message sa iya.
Okay. Apudang kungunaan mga miyembro kan Good Friday Choir. So mga parakan tatabi gabo, so mga baguan, so mga datian, so mga senior, so mga kabataan. May practice po kita sa Sabado, alas 8 ang pagkaga. Aha. Sa dati pong venue, duman sa Bypass Road sa ano ini, Sitio Laom, kan Barangay 1. Apunan tata, ano ini, madali na baga, City Palabras. Yeah. Iyo. Kaya po na magpuro First week practice. pa lang kang April ang Holy Week, ano? Iyo baga, pizza, ano to, Nako, tres. dapat pala si Pramir, makaurong ko si Bishop naman. Iyo baga, first week, kailangan naman sana, duwang simana na sana baga. O yun, next week, kuha na, 20, yeah, tama, last week pala na April ang kwanta. Lunes Santo pala, pizza 30 kan Marso, ano? Correct, Yeah. alam. Iyo, Yeah. pizza 30. Aha. Lunes Santo na. Aha. So, sa Sabado, pizza 21 sa practice kan Good Friday Choir. O, mali. Kabangang bula naman ang gadsa na pala. Yeah, correct. Ira. Apo din tagiraray sa mga miyembro kan Good Friday Choir, sa mga boses, sa mga magagayon nindong boses, testingon tagiraray sa Sabado kung pwede nang isabak naman iyan sa Biyernes Santo. Mientras tanto, BP Henry, dakol na trabaho ang pinag-oprosir ngunyan kan Peso Tabako. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Mr. Sosimo Buing Consejo ang Peso kan Tabaco City. Susug sa saya, ngunya na aldaw Marso 18, magkakaigwana naman sindanin na job fair kung sain kadakul-dakul lang kaipuan pero kadaklan kan mga ini konektado sa konstruksyon. Susug sa saya, alas 8 pagkagama po ang job fair digdi sa Tabaco City Plaza. Magpasiring sana digdi sa mga interesado na maglaog, magkatrabaho bilang karpintero, cutter, driver, electrician, fabricator, instrument fitter, instrument man, insulator, tinsmith, mason, mechanic, mechanical fitter, millwright, operator, painter, pipe fitter, plumber, ano pa ini, rebarman, rigger, rodman, igwa pala na rodman, rodman kayo din scaffolder, steel worker, fitter, tank fitter, technician, tile setter, tinsmith, welder, mason trainee, pati mga trainee, carpenter trainee, sumaaradal pa sana, painter trainee, welding trainee, helper, labor, yan. Pati rin lang hindi, dakulon, ang bakanting trabaho, dapiganap kan sarong ano ini, kumpanya na nangangaiponin mga skilled workers buda sa mga gustong mag-training kay Ribasinda sa pwedeng i-hire. Alas 8 ang pagkagad di sa Tabaco City Plaza hanggang alas 4 ang pagkapon. Yan, BP ang informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. 12 before 6 in the morning. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linya po ang mga paningit sa Morning Hirit. Dagdag karaman ko niya na pag-aaga. Kasabay po si Shara May Leron. Good morning, Shara May. Good morning po, Tito Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na inabot nin sobra sarong dekada ang pagpinta ni Leonardo da Vinci kay Mona Lisa saro sa pinakasikat na obra maestra sa bilog na kinaaban. Basado sa artikulong na itala sa Encyclopedia Britannica, pinunan ni Leonardo ang pagpinta kay Mona Lisa kan taong 1503, kung sain padiit-diit niya ining pinagyaman as sinirefine sa tug 1519 kan makuha niya ang perpektong obra kaini. Alagad, nataasiring kay ito kahaloy na taon. Sigun sa mga istorya, perfectionist si Leonardo. Kung sain, pirmi niya pigaayos ang kulay, liwanag, partikular na ang enigmatic na ngirit ni Mona Lisa na para bang nagbabago ang ekspresyon kay ni, depende sa kung paano mo inihihilingon. Kaya naman, sa kudngon yan, napapabilib pa man giraray kita sa misteryosong ngirit ni Mona Lisa. Iyan po VP ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw ng Miyerkules. Ini po si Shara May Leron. Marhay na aga. Pero ang pingalasan ko tabi, Chief Ramir. Ang pingalasan ko naman sa picture ni Mona Lisa, kung nasa na isang kiray,
Hilingon nindo. Ata stay stay. Mga listeners, ang alasan ko sa kahaluyan niya magpintura, mag-drawing, painting niya kay Mona Lisa. Kata si Mona Lisa, gero, di ba? Gero na yung kiray akong nailing Gero na akong kiray na nailing. Oy, para dangog, tama ba? Gero na akong nailing na kiray ni Mona Lisa. Mona Lisa, Mona Lisa, la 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 lan. La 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 la. Ganyan orang. Tama daw. Ningit sa Morning Hirit. Nahiling nindo. Oy, Migo. Nahiling mo si Mona Lisa na may kiray? Hindi man ang gano'n nga. Natalo ka ng kiray si Mona Lisa duman sa painting ni Da Vinci, adi? Baka napasok pala. Napasok? Anong napasok? Anong napasok? Anong napasok? Kahit ito pala, uso na talagang pag-ahit kang kira yan Kaya nga naman. Di ko alam kung natasukiray niya, nawara, di nabugtakan. Style man ito ni Da Vinci. Iyo, adi. Pero maugma akong kabagangon niya. Bako ako ngayon masyadong maugma. Tama ko masyado maugma. Dahil mahal ng gasolina. May day pa kaya akong nahiling na tao eh. Pag may akong tawag mo na ako. Pag nahiling ka na, nasarahin sa mga tao. Wala pa. Una, kapag ko kamagmata. Ano? Mahalo ng gasolina. Bala. Mahalon ba ka? So, diesel, sobra na sang gatos. Kaya nga ni, sabi kan sa roduman. Kaya nga ni, sabi igod ang magsyuta nag-uuron, sabi na kan magsyuta. Ngayon, maski ngayon, pero ang presyo kan diesel o gasolina, ihatod ta ka pa, ganyan ako magmahal sa'yo. Kaya nga. Sabi kang girl, oo, alam ko, mahal. Mahal ang crudo mo na diesel. Sabi ng iba, lahat na lang yan nagmahal. Tao na lang ang hindi. Kulang sa pagmamahal pa minsan ng tao, di ba? Kaya yan sabi din sa Roman, umalali ka dyan, tamata-mahalo ng gasolina, pumurupundo ka dyan. Kaya grabe ang perwisyo kayo ni Migo. Yes. Grabe ang side effect. Yeah, okay. So, pumasahe ng Nanggad. Sa agad mga take effect. Nanggad. Mahuliwik baga. Siyempre. Tama ka dyan. No? Yes. Pero pagkatapos na kang gabos. Basta na? Matatapos din yan? Matatapos. Paano man nanggan? Matatapos din. Ulok-ulok sa nanpay. Yes. Opo. Fight sana. Okay? Ang importante, Masaya? Mahalaga. Okay. Sige, Migo. Salamat. Alright. May text ako si Dr. Olbendian. Sabi niya, good morning. Masalinggay ang kauguhan mo, tabi, service friend. Good morning, tabi, Dr. Olbendian. Magandang morning. At saka happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Ngunyan pong alaw. O sabi, dyan nasa Sarong Mall, ang baga, 60 pesos ang kilo. Yan, ha? Good morning, tabi, kay Manay Agnes Mape, Ophelia Maravilla Buda, kay Benji Dapugi. Yan. Good morning. Hello. Good morning po, BP. Good morning po. Happy morning. Yes, happy morning. Bati ko po lahat po sa Agapawa. Opo. At lahat po ng DCGB po. Opo. Sir, Pa. ano po, happy ka? Ano po? Of course naman, masaya tayo. Wow. Kaya ka pala, Pogi. Ay, salamat po. Okay, bye-bye. Sas kong pangyari sa maoraro. Madidiskuido kitang ngunyalakan mga terminology niya. Good morning, Kapugi, asin hamot mo man sablo penguin mong t-shirt. Ingat po, Permi. God bless. Mabuhay. Ay, saan may naghiling. Salamat po. Good morning. Happy
wala bang, ay sandali lang ha. Hay, so, Ma'am Ruby Rosin, good morning tabi sa imo. Diyan po, ikaw Ma'am Ruby, kinantsawan mo ako kaswapo na. Garo kinantsawan mo tabi ako Ma'am Ruby kaswapo na. Happy birthday, ako wala na. Eh, nata ini. Ay, si Pramer, pakicheck mo tabi kang live up ta. So live up ta po, pakicheck mo may naghapot, gari wala na tabing maray na audio. Garo din niya nakukuha eh. Ha, good morning ka. Pagisabi kay Andy Marbella sa may YMCA po sa Biyo, Dakulman ang nakaparada, dayman pigara laog ang mga auto ninda. Yan ang pigasabi ta po. Okay, sandali. Good morning nga pala kay Pading Oka Baluloy. Kung makapadi ka nga birilugo na. Happy birthday! Amigong Oka, happy birthday mo pala ngunyan Parang ito daw ni Pading Oka. Happy birthday tabi kay amigong Oka Baluloy dyan po sa Santo Domingo, Albay. Padi! Kusog-kusuga daw ngayang radyo. Kusog-kusuga ngayang radyo. Padi, good morning. Happy birthday. Mamsi, baka turog pa ang pukawan na tabi. Pukawan na? Mamsi, pukawon mo baka turog pa tabi iyan si birthday celebrant. Baka naglamaw. Siyempre, baka pwedeng demon ngunyan masugo. Baka pwedeng demon ngunyan masugo ngayon magbakal kita na payo magsaod birthday baga. Pag birthday baga, gari igway ang kipribilihiyo. Di ba? Igwang pribilihiyo siya na dahil mo basta-basta masugo. Kami nga pag birthday sa mo, nagilib sa mo. May pribilihiyo talaga. Dahil masugo, dahil kung birthday. Diba? Dapat ma-enjoy niyan sa iyang buhay. Ha? Oy, Mamsi, pukawan na. Baka mata na gayon. Baka mata na, tata. Pag sugo ay yan, baka de kaso. May mo pagsugoon, tabi. Mamsi, may pagsugo po, Yan ka, day buwan mapaluwas dyan sa tinampo. Ay, ano nga niya kapag sugoon mo? Birthday ko ngunyan. May nanggad, Mamsi, pag meter ka na, dapat naka-smile ka dapat. Yan, di ba? Iyo po. Saka, ano ngunyan kung birthday? Pwede mo man po ipadarangon yan kung anong pwedeng pamahawan. Pero na kayang edad ka sa kuyang amigo. Siguro mga 50 kayo din Dit ang edad, diferensya kang edad mi kaining duwa. Dahil magbayang edad mi. Pero gari mato sa kuya kidit. Pading Oka, good morning, tabi. Happy birthday sa imo. Lahat ko na nga, gari malutong nga kapon sa kuya ni Henry M. Napadi. Saan nga kaming doon kayo nagpadi? Basta, yun na. Tudon mo na tabian pag nagilingan kitang doa, ha? Pag nagilingan kitang doa, tudon mo na tabian, padi, Okay? Happy birthday po sa imo. Enjoy your birthday. Inimplang ka lamang ni Ma'am Shi ngunyang ki kape o tapag may birthday baga, dapat gari so permi kang ikangaya ang gari. Basta, pigpapadaba yan Ma'am Shi, kanta biyang gibon mo, saga ka na magparapanugo, talampas ng birthday yo. Happy birthday tabi amigo. Enjoy your day. Seriously happy birthday. Kumusta na dyan? So, aki mo na mapadig din sa DCTV niya. Kumusta? Pinamibagaan, Ma'am Shit, naka-smile na aki mo. Hindi siya naka-smile Tantod, baka iwalon ako ni Jasmine pag-aputig din. Aram ko na kung nata pinmi naka-smile yan. Ma-birthday nga paano si Papa? Yan ma-birthday nga si Papa. Kaya nga, pinmi siya naka-smile siyempre, birthday ni Papa, di pali, siyempre mo ugmaya, di ba?
Alright, bueno, mayroon pa ba tayo? Mayroon pa. Happy Fiesta po sa mga taga. Good morning sa kay Michael Pandan. Ay, sandali. Good morning daw sa Mikael Pandan Ligaw, Pading Rodolfo Umpong, Abokado, Makipista Tabi kita padi. Good morning. Good morning Henry M. Mauran asin malipot ngunya na aga. Good morning daw sa mga taga Daraga Albayds. Oy prime water, walang tubig daw. Good morning Henry M. Gari mahamuton ka baga ngunyang pag-ilingon. Nailing taga sa Facebook, bagayong pati sa masyado. Dedo ka mukha na pagkuna sa nanindo. Pagkuna sa nanindo, pagkaaga, mapagalon po magkarigos ki Atab. Pero nangarigos pa ako ngunyan na Atab. Iyo, masyado ka muna. Nangarigos po ako. Okay na, sandali. Pero di ako natunawang kay Pading Uka ha. Di ako matugot na di ako makapamahong ngunyan kilibre. Ade, garo. Maraso naman ito si Jasmine. Napagalong niya papa magbitbit. Sige na nga ni, sa masunod na sana. O baka may handa. Ako pa, ay nako. Baka may handa si Pading Uka. Anong labot ko kung mahalon ang krudo? Dahil kung pagkilabot kung mahalon ang krudo o mahalon ang gasolina. Dahil lamang ang pagkilabot, ang importante, mga tugang, makakaong katabi kilibre, hali sa saro sa imong mabuot na amigo. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat pa lang kay Dr. Chris Gianan sa check-up. Oy, Dr. Chris, good morning tabi Buda sa sponsor sa Bula Marathon. Madalagan ka mo? 10 kilometers? 10 kilometers talaga. Dr. Chris, salamato na. Tabi daw sa imo sa check-up kay Chief Ramir. Buda tabi so sa imong sponsor sa pagdalagan sa 10 kilometers run. Salbatana, Chief Ramir. Ako nga ni, dahil ko aram kong nata, dahil man ako nagdalaga, nagsadit ang tulako. Yan piga para isip kong nata, dahil man ako nagdadalaga, nagsadit ang tulako. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hi, ako po si
si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan, magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on March 21, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6:09 ninaga.
GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Miyerkules ngunyan, 18 po kan bulan na Marso, uyapang headlines kan mga bareta. Technical Working Group bibilogon kan lokal na gobyerno kang Legazpi City para magmonitor kan stocks asin maaraman ang bintahosong establishmento de negosyo. 40 million pesos itatagama kan gobyerno probinsal para sa sektor ng agrikultura bilang asistensya sa nag-itaas na presyo ng petrolyo. Sa lado nasyonal, aumento sa pamasahe sa traditional as in modern jeepney. Aprobado na kan DOTR. Mga kontribusyon o singil sa graduation kan mga estudyante, ipinagbabawal ni PBBM. Sa ibang nasyon, mahiwasan na blackout sa Cuba, apektado kan oil crisis, 10 milyon na residentes daing kuryente. Business News, NFA gustong magkaigwan ng emergency powers para makapagpabakal ng mas baratong bagas. Health News, warang health kundaing mental health. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mabilog ng Technical Working Group ang syudad ni Legazpi para magmonitor kan stocks asin madeterminar ang mga establishmentong nanamantala sa presyo kan mga panginot na barakalon sa syudad. Inan sinabi ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Ismail, ang nasabing grupo ang maikot sa manlain na establishmento partikular na sa mga gasolinhan sa syudad dahilan may mga report na nariresibi ang lokal na gobyerno may kinaraman sa mga nagtatago din supply ng petrolyo asin ini pigpapabakal sa langkaw na presyo sobra sa presyong ipinapautob kan Department of Energy. Mientras tanto, may mga koneksyon na bareta pag-aadalan man kan alkalde ang pangapudan kan tricycle drivers sa syudad na magmaot na mapalangkaw ang pamasahe kon sa iya mismo man na pinagsuwesyon ang pagpapautob nin piso increase kada semana bilang pagkonsiderar sa mga commuter na parehong apektado kan krisis dahilan kan pagtaas sa presyo kan petrolyo darakan nagpapanago sa tensyon sa Medio Oriente. Nagre-request na po ang mga tricycle drivers, mga toto drivers, and talagang nasabutan sa akin. Almost times 2 ang bayad ang pakalin ng gasolin, pero ang pagsingil po nila sa pamasahe ay po naglangkaw. Sad po tayo na bumalik po sa dating presyo, paupigar po kita maglangkaw kang rate or pagsingil po sa pamasahe. Pero sa kaya lang pakiulay, kung pwede, pwede lamang patigwang target increase tabi. Sabihan, kung ma-increase kita ng week, dahil ito pagkaroon tabi kung namamit ta so tigahabot ng increase sa fare tabi. Matagama po nin 40 million pesos na pondo ang gobyerno probinsal in Albay para sa sektor kan agrikultura. Inang pinag-anunsyo ni Albay Governor Noel Rosal kung saan mabot ining maging tabang sa mga paraoma sa naglalangkaw na presyo kan petrolyo sa probinsya. Dagdag pa kan gobernador na iorganisar man ang sarong monitoring task force tanganing magmaneha din asin magtabang na makontrol ang presyo kan mga pangenot na barakalon. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Aramon tapan istorya kasabay si Al Armario. Hali po dyan sa luwas. Dagdag na mga bareta. Amended tax ordinance kan Legazpi. Nakasalang na sa sangguniang panlunsod. Go ahead, Paringal. Schedule na for second reading an amended tax ordinance kan Legazpi City. Kaso hapon, presentar na ini ni City Councilor Charlton Lahak bilang chairman kan Committee on Ways and Means sa iyang committee report. Sigon kay Lahara, nag-agi na ini sa mga committee meetings. Inalaman kan Local Finance Committee. Nagkaigwanan ng konsultasyon sa iba-ibang sektor. Kaya pigingo kan gobyerno lokal na daiman magrabyado sa pag-adjust kan tax collection ang syudad. May mga items na naglangkawan buwis. Alagad may mga items man na nagbaba ng revenue code kan Legazpi 2011 pa. Kaya panahon naman ini para ma-adjust. Ang committee report adopted na ini kan sa ang palunsod. Kaya sa sunod na sesyon, schedule na ini para sa second reading para
sa iba pang diskusyon pagsaligsig kan amended tax ordinance kan Legazpi City. Alarmario, DCTV. Biging ganyar kan Department of Trade and Industry o Bicol ang publiko na i-report sa indang opisina ang bako marhay na pagtaas kang presyo ng mga produktong petrolyo na pigmomonitor kan sa indang ahensya. Sigon kay DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol, dapat nakakasunod ang mga produkto sa Suggested Retail Price o SRP na napagkasunduan kan mga manufacturers asin kan DTI. Kapag nakasobrang SRP sa presyo, pwedeng magpaluwas ang ahensya nin letter of inquiry asin magsangat nin kaso. Tinawanin doon kan opisyal na parte ni kan pagpapautob kang Republic Act 7581 o Price Act na may katuyuhan na suguon ang mga o siguraduhon ang magkakanigong supply asin tamang presyo kan mga mayor na barakalon asin protektahan ang mga konsumidores laban sa hoarding, profiteering asin cartel. Inot nang sinabi kan DTI na dai pa din pagbabago sa presyo kan panginot na barakalon mantang panago sa endang monitoring sa mga supermarket at asin mall. Sakop kan nasabing pagbabago o pagbabantay ang nagkapirang basic commodities siring kan tinapay, canned fish, mga marine products asin iba pa mantang ang prime commodities siring kan papel, school supplies, semento, clinker, asin GI sheets, hollow blocks, construction nails, pati na ang mga batteries asin electrical supplies. Iba pang mga bareta sa lado lokal. Asistensya kan gobyerno sa mga apektadong PUV driver. Bigla o man na maibababa tulos sa mga ini. Katakod kan pagpaparitaas kan presyo kan crudo. Karen sa report. Dahil sa napapag-araman ng asistensya sa mga apektadong PUV driver kaning pagparataas kan krodo, mas lalong aranak-anak naman kan mga ini na maibaba naman digdikan DSWD ang asistensya sa probinsya kan Albay, partikularmente sa syudad kan Legazpi. Tanganing makatabang na ini sa nababawasan nindang pagkabuhay. Base sa mga payag kan mga driver ng jeep asin tricycle na nakakaulay kan DCGB News, mas naglalala ngunyan asin sa mga masunod pang aldaw an sa indang pagsakit kaiming pamisyon sa krudo lalo sa diesel sa pagsabing mas dakula pa ang napapaduman sa gasolina kaysa sa pagkao na ilalatag sa indang mga lamesa. Katakod kaiyan, minarisulta man ini sa katiting na sanang nauli nga dilensya hali sa pagpasada asin man naglalaom naman ang mga ini na day na pagparasarayon pa kan gobyerno ang kwartang itatabang sa mga driver tangani man na makatabang-tabang na tulos sa ng pagkabuhay at pigdidistribute ngunya na asistensya pinansyal sa mga driver ng pampasayrong jeep asin iba pang pampublikong transportasyon. Karen Ala, DCGB News. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 nin pagkaga. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Pagpasar nin ordinansa para sa traffic rerouting sa syudad. Pagbibiyo na sana bago isalang sa sangguniang panlunsod nin Legazpi. Angel Mostasa sa report. Ipapailaro muna sa dry run ang mga traffic rerouting asin panibagong traffic scheme na ipapasunod sa man ibang parte kan syudad partikular na sa mga lugar na konsideradong choke points o permi nakaka-experiensya nin pagkabat kan bulos kan trapiko bago formal na mag-draft nin ordinansa na isusumite sa sangguniang panglungsod kan Legazpi para sa pag-aprobar kaini. Inian kasimbaga ni Konsehal Butch Lucila ang pamayukan Committee on Public Order and Safety matapos ang kaputan kan publiko ko napasain asin ko natadain na pigi implementar ngunyan ang traffic rerouting kung may parte kan tinapos sa barangay Bitano kasi sering sa barangay Gugo na enot ng ipigpautob ni nagkapirang aldaw. Sinabi ni Lucila na kaituan muna na mapag-adalan kung nagiging epektibo ang panibagong ruta asin dapat man na magkaberyo ini sa sarong ordinansa para maging madali ang pagsalang asin pagpasyar sa konseho. Sinabi ni Lucila na nakulpang mga bagay na dapat ikonsiderar sa pagbilog ng ordinansa para sa pagpa-aprobar mga kainin sa Konseho kan Sanggunian. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, Pulanggi Mayor Giselle Salceda sa pastoral visit ni Bishop Bong Bailon. Jimmy Nasalita sa report.
Kamin, Jim. Oras Pilipinas, 20. Bakalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Babalikan tatod ang report ni Jimmy Nasalita. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na report hali dyan sa Alwa. Panganing magpakusog ang kaaraman kan mga estudyante pati na mga residente sa mga barabarangay pigpaplanuhan kan na Philippine Army na magpasyar sa mga eskwelahan asin mga barabarangay sa munisipyo kan Daragalbay para magkondukta ni magkakanigong survival and combat medics training. Plano ini kan nasabi ng ahensya kung saan ka nag-aaging aldaw, nagkortesiya naman ini sa lokal na gobyerno kan Daragalway as in formal na pinag-acknowledge ni Mayor Victor Perete. Kung saan susog sa plano ang Philippine Army katuwang ang iba pang mga ahensyas kan na gobyerno plano na magpasyar sa mga eskwelahan. Halimbawa, pinagtawag ehemplo ang Daraga Community College o kaya DCOMC para magkondukta kan nasabi ng klase kan na training. Pagkatapos kay ni, plano man ay serarom sa nasabi ng training ang mga opisyalis di barangay kan 54 barangay sa munisipyo kan Daraga o sa munisipyo kan Daraga. Gigibuhon ang nasabi ng training, iyo ang tangani ng mapakusog ang kaaraman kan mga estudyante, kan mga residente, kan nasabi ng munisipyo. Naputol ang report ni Joshua Bino. 20, makalipas ang alas 6 nin pag-aaga, pakirikonek giraray kami, Joshua. Yes, hello. Sa kapatagusan ka na report, pinong ikondisir ang nasabi ng mga aktibidad o kaya training, iyo ang tangan ng makakusog ang kaaraman asin kapasidad kan mga estudyante asin mga residentes may kinaraman sa kung ano ang tama asin dapat gibuhon sa oras ng kalamidad asin iba pa man na klase ni na emerhensya. Lalo ining ilansar, ining mga maabot na aldaw asin pakatapos kan mga estudyante diretso naman pasisiring sa mga barabarangay sa munisipyo kan Daraga. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. 21, makalipas ang alas 6 nin pag-aaga, balikan ta po ang report ni Jimmy Nasalita, may kinaraman sa pastoral visit ni Bishop Joel Bailon. Nagpapasalamat si Pulangi Mayor Giselle Salceda dahilan saan Pulangi iyo ang napili ni Bishop Joel Bong Bailon para digdi ang obispo magsagibukan na misyon onong sa pagwaras ni na Ebanghelyo kung saan sarong simana ini maglilibot sa mga barangay asin mga simbahan para magkondusir nin misa asin na makaibahan ang mga tao sa mga barangay party kan aktibidad sa ika-75 anyos o jubileer kung kaya may mga pastoral visit activity siya napig sa gibo nagpuni ni kaswapon asin matatapos sa maabot na Sabado. Kasud man nagpasya ng obispo sa munisipyo kan Pulangi asin nakipag-meeting ini sa mga lokal na opisyal sa pamamayo ni Mayor Giselle Salceda, Vice Mayor Chermilia Sampal, kabilang na mga department heads. Basado kay Mayor Salceda may mga magayon na mga bagay na napagkahurunan na ninda entry ni Obispo Joel Bong Bailon o rugnaan concern sa environment concern kung saan ang simbahan asin LGU magtitinabangan para sa sarong objeto na makipagformular in mga marhain na bareta tungkol sa pagpakusog ni spiritual na pagtubod lalo na ngunyan na maski ano na ang problema ang pinagampang kan kapalibutan. Nagkaroon lang po kami na ayong nagtagapasalamat ako kay Bishop Joel Bailon tayaw po siya titingan yan sa Pulangi para kasabay po ka na pag-celebrar po ng Golden Jubilee. At the same time, nagkawa si Bishop Bailon hanggang Sabado po siya didi, mabisita po siya sa mga Jimmy?
Jimmy? Naputol ang report mga tugang ni Jimmy. Nasalita, hali po dyan sa luwas. Oras natin, 5:20 o kaya 6:22 na. Mga tugang sa DCGB as in po sa Pilipinas. Okay na si Jimmy Tabi, Chief Premier? Nakabalik na ang signal. Medyo nag-error ang signal tangon yan sa mga cellphone na. Okay na ba? Balikan tap ang report ni Jimmy. Hali po dyan mga tugang sa Pulangi, Albay. Oras 25 na o 24 minutos pasado alas 6 din pagkaaga. Okay na tabi si Jimmy. Asignal, nawala na. Dumana kita kay Jomar Bien sa dagdag na report. Hali po sa first district ng Albay. Jim, good morning. Kaya Jomar, good morning Jomar. Go ahead. Salamat BP Henry. Arestado kan mga autoridad kan Santo Domingo ang sarong suspitsadong drug poser sa nasabing banwaan sa operasyon na ginibo kasudma o ilinansar kasudma kan Santo Domingo PNP sa panginginot ni Police Major Darwin Sevilla. Natiklo ninda ang sarong alias Well, 50 anyos, mayagom asin residente kan Santo Domingo matapos na pabakal ininin illegal na droga sa ipinaon na asset kan Santo Domingo PNP. Alas 4:10 ang pagkahapon kan magkaigwaning transaksyon ang makaini asin sa nasabing drug bypass operation na kumpiskar kan Santo Domingo PNP ang 0.8 gramo nin shabu na nagkakantidad nin 5,440 pesos. Maski nangani pigkukonsiderar na street level individual ang suspitadong drug pusher, alagad susog sa mga pulis dakula na ining kabawasan sa posibleng pagproliferar kan illegal na droga sa nasabing banwaan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 6:27 na. Masunod ang mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas kan mga patalas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarina. Multivitamins pa.
Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Slimmering Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Slimmering, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. GB News Express. News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginet. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan, magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on March 21, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Pinaglalauman po kan Department of Transportation o DOTR ang aumento sa pamasahe kan mga jeepney dahilan sa pag-itaas kan presyo ng petrolyo dara kan tensyon sa Medio Oriente. Inanunsyo ini ni DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez ang pamasahe sa traditional na jeep maitaas din piso kaya magiging 14 pesos na ang base fare kaini. Mientras tanto, 2 pesos man ang dugang sa modern jeepney kung saan maitaas sa 17 pesos ang base fare. Ipinahayag ni Lopez na magiging epektibo ang pag-itaas ng pamasahe sa Huwebes, Marso 19. Nagtutubod ang transport group na Piston na insulto sa mga tsuper ang pisong dagdag na pamasahe sa jeep na magiging epektibo sa Huwebes lalo na maabot na ang 100 o posibleng umabot sa 100 o 120 kada litro kan diesel o kada ang presyo ng diesel. Pero manindon kan grupo na dapat tanggalon ang value-added tax as in excise tax sa petrolyo na sigon sa inda
mababawasan in 20 kada litro ang presyo kan krudo. Sigon sa piston, dapat man i-roll back ang 55 o sa 55 kada litro ang presyo kan diesel dahil hali ni sa lumang stock na pigapabakal kan mga darakulang kumpanya nin petrolyo kaya dakula man giraray ang sendang dilihensya. Isinulong man kang piston ang 5 pesos na dugang na pamasahe. Sigon sa grupo, uminabot sa 3,600 kada aldaw ang gastos kan tsuper nin mga traditional jeep sa diesel, mantang 7,200 man sa mga modern jeepney. Pahayag kan piston na naobligar ang sektor nin transportasyon maghagad nin dagdag na income. Dagdag padigdi ang pangapudan kan grupo na sa tulo sa pagitaas kan sweldo kan mga obrero na nakabuhay o sa nakakabuhay na level dahil sa makaskas na inflation. Inot nang nag-anunsyo ang piston may kinaraman sa nationwide transport strike sa Marso 19 bilang protesta sa tahakan pag-aumento sa presyo ng petrolyo dara kan tensyon sa Medio Oriente. Nagsumiter po si Senate President Vicente Soto III din sa harong propuesto na dagos ng mababasura sa Republic Act 8479 na may kamautan na ibalik sa gobyerno at poder na mag-regulate kan presyo nin petrolyo sa nasyon. Paliwanag ni Soto na dai siyam nagboto nin pabor sa pagpasar kan Oil Deregulation Law kang 1998 asin kang 2022. Ibinosol na niya na ang pagripaso kan lay na ini. Aloy nang nagkontra si Soto sa Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998 na nagbukas sa buwelong pagtalaan din presyo kan mga kumpanya sa industriya din petrolyo. Bago ang Republic Act 8479, ang Energy Regulatory Board ang nagtalaan ng presyo kan produktong petrolyo base sa pangkinaba na presyo ng petrolyo asin trukis nin dolyar. Mantang pigsasalo kan Oil Price Stabilization Fund ang pagbabago para maiwasan ang biglaan na pagitaas o pagbaba kan presyo sa merkado. Sigon kay Soto na panahon na para ibalik sa Estado ang poder kan gobyerno sa presyo kan petrolyo. Sa taho kan epekto kan tensyon sa Medio Oriente, sa presyo kan petrolyo, mas kinakaipuan ang transparency, maingat na pag-uugid asin pagkakapareho sa pagpresyo. Iba pa niya itong mga bareta, pinanginutan po ni Finance Secretary Frederick Go ang lakdang kan gobyerno para siguruhon ang sufficient supply ng petrolyo sa Pilipinas sa taho ka nagpapadagos na gyera sa Medio Oriente asin patakot kaini sa pangkinaban na supply ng petrolyo. Sinabi ni Go na sangunyan nagkukuanan ng petrolyo gikan sa global market ang Philippine National Oil Company Exploration Corporation para mapakusog ang buffer stock ang nasyon. Sigon kay Go, ang pagpabakal o pagbakal ng 2 milyon na bariles ng petrolyo kapareho nin maabot sa 10 aldaw na supply kan nasyon tanganing mapakusog ang reserba kaini. Apera digdi naghahanap man sindanin mga bagong supplier nin petrolyo para dai mag-asa sa apat na panginot na nasyon na sana arog kan Korea, Japan, Singapore, asin China. Nagpuunang magitaas din 2 pesos kada kilo ang presyo ng imported asin lokal na bagas sa nagkapirang rice retailers sigon sa Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o PRISM. Sigon kay Orly Manuntag, co-founder kan PRISM, na ang pag-itaas kan presyo ng bagas dahil sa nagitaas na presyo kan diesel na nagpapamahal sa logistics sa bilog na supply chain. Dadag pa niya na mantinidong estable ang global rice prices upang kinaban na presyo nin merkado. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal. Ipinagbabawal ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga dugang nasingil asin kontribusyon sa mga pampublikong eskwelahan, lalo na sa panahon ng graduation kan mga estudyante. Sinabi kang Presidente na parte ni kan mga paagi para dai madagdagan ang pasanon kan mga magurang, lalo na sa mga panahon na ini naggrabe ang epekto kan halangkaw na presyo nin mga bayadan kan mga estudyante. Kay puan man natutukan man ang presyo kan mga jóvenes, one interest kan mga jóvenes sa pagikan pagdugang uday pagdugang nin mga babayadan kan mga estudyante. Kasabay kay din anunsyoman kan Presidente ang pagpuon kan serbisyo fair kan Department of Education kung saan ang mga ahensya ng gobyerno asin mga employer maduman sa mga eskwelahan para makapag-apply nin trabaho ang mga senior high students
na magraduar ngunya na school year. Siring man sa pagikan, sigon sa presidente, dahil na magastos nin pamasahe ang mga estudyante gustong makapagtrabaho tulos para makakuha ng requirements para sa indang lalaugan na trabaho. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, kinumpirma kasuhapon mga representante sa iba-ibang ahensya de gobyerno sa pagdangog kan Senate Committee on Youth na saro pa na problema o krisis ang mental health situation sa nasyon, partikular na sa mga kahubinisan na mga Pilipino. Sa pagdangog, pinagdiskutir ang nakakaalarmang bilang kan suicide rate sa nasyon. Aminado ang Department of Education na dakula ang kakulangan sa staffing as in mental health practitioners na pwede sanang maging giya sa mga nag-eskwela. Kasabay kaini, Kinalampag Money Committee Chairman Senator Bongo and Department of Education o Department of Budget and Management para tutukan ang suporta sa mga kahubinisan. Tinawanin Donigo na dapat mapundo ang programa o na dapat mapundo ang programa kan DepEd as a National Youth Commission dahil daini na pinapagbubugtakan o dahil sa daini natatawanan ng pondo. Agyat kan senador sa DBM nagibuhon na prioridad ang mga youth programs lalo na ang mga para sa mental health imbis na pabayaan sa nakaiding magamit ang pondo nin banwaan sa mga alegasyon nin mga proyekto na daiman napapakinabangan kan publiko asin kan mga Pilipino. Oras Pilipinas 20 makalipas o bago mag-abot ang alas 6 nin morning. GB News Express. GB News Express. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa. Kayang malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite cat litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. GB News Express. GB News Express. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal o kaya sa luwaskan Pilipinas.
I-report po kan mga autoridad sa Cuba na buminagsak ang sa indang national electric grid na nagdaranin mahiwasan na blackout na nakaapekto sa maabot sa 10 milyon na residente sa bilog na isla. Ang insidente nangyari sa tahakan makusog na blockade na pinautob kang Estados Unidos na iyo ang nagpalala sa generation system kang nasyon. Sa ngunyan, pinag-investigaran na kung ano talaga ang kausa kan pagbagsak kang grid matapos ang sunod-sunod na drakulang outage na nagdura ni nagkapirang aldaw. Sigun sa gobyerno, dengon aninda pigbabasol ang pagkaraot sa drakulang planta nin kuryente, kundi pwedeng problema sa transmission ang dahilan kan pagkaraot. Napag-aramanan oil blockade kan Amerika, nagresulta sa pagpugol kan mga fuel imports sa laog kan nagkapirang bulan sa nasyon. Matapos makulong si Venezuelan President Nicolas Maduro na saro sa mga nagsusuporta sa Cuba para magpadara ng supply ng petrolyo. Sa ngunya, nag-aasa ang Cuba sa Mexico asin Jamaica na naghatod ng limitadong supply ng petrolyo ngunya na taon. Dahil ang digdi na hampang sa nagkukusog na krisis sa enerhiya ang Cuba na nagpalala kang kakulangan sa kuryente, tubig asin iba pang serbisyo publiko sa nasyon. Oras Pilipinas, mga tugang 6:42 po nin morning. Business News. Business News. Bigusulungon yan ka National Food Authority o NFA na matawanan nin emergency powers o special na poder para direktang makapagpabakal nin mas baratong baga sa publiko sa tao ka nag-itaas na presyo kay ni. Gusto ka ng NFA na mahali ang mga middlemen asin direktang makapagpabakal sa merkado tanganing mapababa ang presyo nin bagas. Kamaabutan man kan ahensya na maparekas ang pagbakalin paroy gikan sa lokal na paraoma asin maparekas ang pagmulino kay ni. Ang plano ngunyan kan NFA yun ipabakal ang bagas sa presyong 33 sagkod 36 pesos kada kilo sa mga lokal na gobyerno asin kadiwa stores na pwedeng ipabakal sa publiko nin mas hababa kaysa commercial rice. Ang rekomendasyon kasimbagan sa padago sa pagitaas kang presyo nin bagas na nagpapakol nin 52 sagkod 58 pesos kada kilo sa nagkapirang lugar asin bilang preparasyon sa epekto kan big time oil price hike asin transportasyon. Ipinahayag din FA Administrator Larry Lacson na kung maapurbaran ang emergency powers, mas marikas na makapag-intervene ang ahensya sa merkado para mabawasan ang pagtios kan mga parabakal. Sirarom kan Rice Tarification Law o RTL, limitado ang poder kan NFA kung sain sa presente, pigpapabakal na ang NFRI sa Food Terminal Incorporated o FTI o sa local government units bago makaabot sa kadiwa centers. Health News, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paringmar. Good morning, BP. At mental health concerns sobra pa sa pangkaraniwan kaysa sa tuyang pag-iisip sigon sa mga eksperto. Maabot sa 14% ka mga nasa tamang edad na Pilipino ang nakakamati ng mental health disorders sa bilog nindang buhay base sa Philippine National Survey of Mental Health and Well-Being. Sigon sa mga health experts, tunay na mga kondisyones na ini na kinakaipuhanin tamang suporta, serbisyo asin pagsabot. Ginawa nindong kan World Health Organization o WHO na totoo ang mga problema ang pangkaisipan asin kaipuhanin da na magaganigong asistensya. Health News from Newsbase, Mardela, Daiba. Thank you, Paringmar. Mientras tanto, sa mga report sa kabugtakan kang panahon, kasabay po si Alexis Ruivar. Para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 18 ng Marso, aldaw kang Miyerkules, bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na may pulo-pulong pag-uuran o pagkikilat at pagdaguldol ang maeksperiensyahan sa bilog na Bicol Region dulot kang localized thunderstorms. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa norte sirangan, sundo sirangan ang iiral sa Kabikulan na may moderato sagkod sa makusog na pag-alon nin kadagatan.
Agwat ng temperatura ngunya na aldaw, posibleng mag-abot ng 23 to 30 degrees Celsius. And sa tuyang nahiling ngunyan itong northeast monsoon or ang amihan ay padagos na ang pagluya. Kaya asahan niya to na sa mga susunod na aldaw ay makamati na kita nitong mainit at maalinsangang panahon. Opo, since nagre-receive na nga po itong sa tuyang amihan. So, ayun po, sa tuyang monitoring naman, wala man kitang nahihiling na low pressure area or bagyo sa luwas as in sa laog ng Philippine Area of Responsibility. So, asahan niya to na maaliwalas ang magiging panahon natin kunya na aldaw at may possibility lamang ng mga localized thunderstorms from time to time within the day. Bale, yun po ang ating forecast. Dini po si Alexis Rivivar, halidigdi sa Pag-asa Legazpi. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang bareta ngunyan pongaldaw sinurat mo ninyo Director Mar de la Cruz. Katuwang si Jenny Balyara, Nicola Angloriane, asin si Shara May Leron. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dahil problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food Products, the home of Bicol's finest peanut-based products. Makukuha along Diversion Road, San Francisco, Ginubatan, Albay. Mababakal digdi ang iba-ibang klaseng pasalubong. Araw kan pili polvoron, pili for the gods, pili mango for the gods, pili yema tart, pili hopia, asin sari-saring salted galletas. Apwera kaini, igwapanin manamit asin masiram na 450 degrees pizzeria. Mababakal man ang sa indang mga produkto sa indang mga outlet sa Legazpi Grand Terminal asin BIA. Basta pasalubong, hanapon Markado na Mayon Treats Food Products. For orders and inquiries, hanapon si Mr. Marlon D. o mga aki niya na sina Jazz Ariel D. as in Jamuel D. o mag-apod sa mobile number 0917-122-2895. Sign ka pa! Sa Mayon Treats na! May pasalubong na, may pahalo-halo pa! Madais halo-halo, masiram talaga! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Ini po ang Morning Hirit. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin?
Party on, atay later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay Hepatic Protector. Ang Hepatic Protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Diba? Mag-Liver Aid na. Ha? Available yan mga tugang sa iba-iba tabing mga tindahan, mga butika sa Satuya pong kapalibutan. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Si Isay daw. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Paretang kulalapnik, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini. Digdi po mga tugang sa morning hearing. Joshua, good morning Joshua. Joshua. Good morning, BP. Good morning Joshua. Good morning. Ito na. Ano nangyari? Una kung lubog ako. Okay, go. Yes. Sisay daw ini. Na? Nasarong barangay official. Na? Tigahapot kan mga constituent niya. Na? Kung naka sagtod mo niyan, nag-iedad na lamang. Oh. Pero dai pa nakakahanap ng babaeng pwedeng maagom. Ay, sa anong labutin na? Ano? Kung di makatapan, anong sinda na problema? O ano man na para sa... Sabi man kan sarong residente. Oo. Ano man ngayon makakuanin aago mo na babae. Oo. Kung ang tunay palang talagang kursonada, sultiro. Ay! Wis. It's a good turn, actually. Gayones. Good morning kay Roberto Duran. Gayonon. Roberto, good morning Roberto. Good morning Roberto. Good. Ay nahiling ko si Roberto naman sa munisipyo Candaraga kang Friday. Iyo baga. Nagbayad ako naman pag una akong mga matauhon. Noon kada ko ng mga lalaki. Si Roberto, yaon sa kanto kang lamesa nagatukaw. Sabi sa kuya, ahoy Henry. Kanya ako, ano bi? Ay durat nga niya ini. Yaon niya si Mayor sa taas. Kanya ako, kung tighanap. Asa ka. Roberto, good morning. Bala ka iwalong nga ganito. Ngunyan. Matunog ang istorya sa barangay. Na inipalan si opisyal, medyo may mga kakaibang diskarte sa buhay. Garapal. Ang mga hero, basta may kursonadang boylet. Sigon DP Henry sa Kulalapnit. Sarong bes, ining si opisyal, may nakursonadahan na sultiro. Ang problema,
Si official, garoturumpong karagkadagon. Di mo aram na, magasto ang maintenance ka. Sabi mo ng God. Bagay. Mahal na pati ang motor. Ah? Mahal ng motor. Oh, natarigalaw ng gimotor. Anong motor-motor? I-motor mo. Sa bagay, mahal na ako na ka-motor, di ba? Ngunyan. Dahil lamang kaya sa tao. Oo. Kan mga malumanay sa nang diskarte. Pangyayari man sa maoraro. Naninirbyos. Aha. Ang sultiro. Sa uyugod mo man ngaya, alauna, o minsan alas 3 min maagahon, nagpaparaapod si official ta gustong mamasyar, budak makikaturog. Kaya nanenervyos ang sultiro kung ano ang gibuhon. Pangyari man niya kay official. Ang mga diskarte man kaya ngaya, alanganin. Nagdidiskarte ka ngaya, maagahon, ano ka ngaya, akyat bahay. Maribagan maaga. Nata. Maliwalas ang buhay. Masaya. Awin na. Nagdidiskarte ka ngaya, maagahon. Ano ka ngaya, baski manok. Dipisin maghabas manok pag maaga nagtuturaok yan. Masusugakagan mga otoridad. Kaya ngunyan, matunog sa iyang barangay na ang advice kung madiskarte ngayon, malumanay. Bako ngayon, maagahon. Tama man. Pwede. Kaya nakakakigkig kisultero. Nakakigkig ha. Okay. Buha. Pasiguro, Boboy. Joshua, goodbye. Thank you, Joshua. Sa istorya, hali dyan sa luwas. Bata ng pangyari sa maoraro. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Okay, bueno. Oras na para magpaaram. Dadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik kita mga tugang 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. God is good all the time. Bareta alas 7 po, susunod na. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Asin po Miss Jasmine Baloloy. Na birthday kan sa iyang padabang ama. Si Pading Oka Baloloy, birthday ko niyan. Adi, maray na aga po. Happy birthday, Gararay. Sabi ni Jasmine, padabaong ka na niya. Salamat, goodbye, mabuhay. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan